Kama siptasa. Hichuruja parlaña niwa wilkakuti. Uksatoqueta. Había ya la marca nakatakeja. Hichuruja patunka mayani marataka paksita. Pesca waranka pesca pataka patunka kimsakalkoni maraniwa. En esta oportunidad vamos a hablar sobre el 21 de junio, que se celebra el Año Nuevo Andino Amazónico y del Chaco. Son 5.528 años. Hablaremos del Wilcacuti, que significa que el sol regresa y da su calor a la tierra. En las comunidades, el 20 de junio, el Yatiri prepara las ofrendas en la noche junto con su acompañante, ofrendas dulces de colores, el mismo que al día siguiente, a las 6 de la mañana, será ofrecido juntamente con el suyo a la Madre Tierra, a la naturaleza. El vino y la copala para la Pachamama, el incienso y el alcohol para el lado masculino, y para que así este ofrecimiento suba a las divinidades. También se queman hojas de coca para comunicarse con los antepasados. Esto es lo que se acostumbra a realizar en las comunidades. También se acostumbra a recibir los primeros rayos solares que llegan cargadas de energías cósmicas según la cosmovisión andina. Esta fecha también coincide a nivel nacional con el ciclo agrícola. Esta celebración pues tiene un rango a nivel nacional en Bolivia. A un inicio se realizaba solamente en unos pueblos. Ahora se realizan en varios pueblos de Bolivia. Por eso lleva el nombre de Año Nuevo Andino Amazónico y del Chaco. En La Paz, el sitio más concurrido para la celebración es el pueblo de Tiahuanaco, el mismo que se encuentra a 45 kilómetros al oeste de La Paz, donde se encuentran los templos sagrados de piedra antecesora de los incas. En Tiahuanaco se recuerda al Tata Inti y a la Pachamama. Para los aymaras significa el comienzo de un nuevo año. El sentido del Año Nuevo andino es recuperar, revalorizar, enaltecer la esencia cultural. No solo se realiza en Bolivia, sino también en los pueblos del Abya Yala, es decir, en los pueblos de las tres Américas. Ucaquispawa, Hichuruja, vamos a recibir nosotros los primeros rayos solares en esta cuarentena desde casa. Ucaquispawa, Hichuruja, Hiquisincama.